pequeño problema con el bajo que no se escucha. Pero seguimos igual. Y sube la manito tiritona. Y sube la manito tiritona. De aquí para allá. De aquí para allá. De aquí para allá. De aquí para allá. Muchas gracias por el apaño, chicos. Oye, a mí me dijeron que los carretes en el membrillo eran prendidos. ¿Eso es verdad? Que los carretes son hasta las 7 de la mañana. Pero desde acá arriba no se escucha tan fuerte. Los quiero escuchar, a ver. Ahora sí los quiero pillar, a ver. Hula, hula, hula. Yo no, el aplauso para el hombre. Nadie sabe. No me pasa nada. Es solamente un show. Oye, ¿qué le pasó? La vamos a subir al escenario, ¿no? Sí, sí, ¿no? De bailarina acá arriba del escenario. Oye, hace un momento atrás vi una pareja de abuelitos bailando por ahí. Oh, espectacular. Démosle el aplauso a la pareja de abuelitos. Oye, bailaban espectacular. Sí. Parejas como ustedes me hacen creer en el amor. Qué manera. Allá estaban todos. Estaba mejor que nosotros, maestro. ¿Cómo la hace? ¿Cuál es el secreto? Se ve tan bien, tan jovial. El amor es así, ¿sí o no? Eso. Más fuerte el aplauso para los abuelitos. De verdad que eso a nosotros nos llena el corazón. Muchísimas gracias por mostrarnos el amor el día de hoy. Gracias. Vamos a seguir tocando, tenemos todavía un inconveniente con el bajo. Oye, ¿qué le pasó? También, pues. Sí, por supuesto. ¿Cuáles son los nombres? La Cintia. Están en primera fila, son nuestros fans. La Cintia y el Christopher. Sí, son unos chicos ahí que están. Y la Susi también. ¿Está durmiendo la Susi? No se me quede dormida tan temprano si estamos recién empezando. ¿Ah? Oye, ¿cuántos terremotos han tomado? Uno nomás, para decir. Uno, el maestro lleva uno. ¿Usted cuánto lleva? Lleva uno de 10 litros. Me dice así, el primero. Pero igual te creo, sí. Ah, ya, ok. El primero de hace 5 minutos atrás. Ahí sí, está volviendo. Oye, nosotros, la Chichi Band, es la primera vez que nosotros estamos acá. Podríamos decir que el día de hoy es nuestra primera vez. ¿Ustedes me creen? ¿Por qué no? Sí, es mi primera vez. Tengo que reconocerlo. Virgen a los 40. Se puede. ¿No se puede? ¿Por qué no? Si los músicos somos así, llegamos hasta los 40 o 50 vírgenes. ¿Cómo que no? Sí, obviamente que sí. Ahora sí, vamos con toda la cumbia y quiero ver a todos los bailarines al medio de la pista gozando. ¡Vámonos! Los manitos, arriba, arriba. Y la cantamos todos bien fuerte. Los 100 años de Macondo suena, suenan en el aire. Los 100 años de Gabriel trompeta, trompeta la nuestra. Cuando a Macondo suena, con José Radio. Y aunque la vida pasa siendo, de morir no se recuerda. ¿Se cansaron? Por claro, 19
imagino si vuelvo a vivir, memoria de maratón. Mariposas amarillas, Mauricio Gavilón. Mariposas amarillas que van a mi verano. Mariposas amarillas, Mauricio Gavilón. Mariposas amarillas que van a mi verano. Y la palma arriba, la palma arriba, mira. Y todo el mundo con la mano. De aquí para allá, de aquí para allá, de aquí para allá, de aquí para allá. Al son de los amores, esa noche mañana, al sonar de la caña, al de los amores, es la negra soledad, ya que vas a mi cumbia. Se la de mi caramba, que se pudiera que no me tengo el vendaval se estremecía, imposible desafiar una tormenta. Un ejército de estrellas seguía, tachonándolas de luz y de nieve. La cantamos bien fuerte, dice. Tratando de tener junto a su familia, le dice contento, le dice
te vayas a mi casa. Voy a abrir a San Antonio que te mando un ojo. ¡Eso es! A todo el membrillo, bajar hasta el piso, dale. Josefa se va sembrando, hija de Manfata. Josefa se va sembrando, hija de Manfata. Y yo estaba mirando, debajo de las mapas. Y yo estaba mirando, debajo de las mapas. Josefa que niña tiene, su matita de Manfata. Josefa que niña tiene, su matita de Manfata. Como si te queda más fea, muchísimas gracias. ¿Pueden subir a monitor al cantante acá arriba, por favor? No hay nada de monitor. Todos los parlantes, por favor, si pueden. Ahora sí, llegó, no hay nada, está muy bajo. Así no llegamos al 18 cantando, hermano. No se escucha casi nada. Oye, ¿se escucha? Sí, se escucha bien. Sí, se escucha bien para afuera, pero para adentro. Para adentro no se escucha. Ahora sí algo se escucha, ¿no? Ahí le bajaste mucho. Oye, muchísimas gracias por haber participado con nosotros. Nosotros nos vamos a despedir. Dos. Ey, sí, 3, 2. ¿A quién vino a ver usted? ¿A mí? Ella me vino a ver a mí. ¿Ustedes también? ¿Usted también? ¿El caballero también me vino a ver a mí? Bueno, ahora está todo permitido, así que está bien. ¿Sí o no? Sí, obviamente. Bueno, les voy a contar que ya me tengo que despedir. Muchísimas gracias. Tengo que volver a París. A la tienda de París. A comprar. ¿Qué se imagina usted, señora? Tengo una cara de francés. Vamos a hacer un cambio, ¿eh? 1, 3, sí, 2. ¿Tampoco se escucha bien? Ey, sí. No, si para afuera se escucha, pero acá no se escucha nada. 1 o 2, ey. Es lo mismo, ¿no? Si pudieran solucionar eso, estaría filete. Si no, de lo contrario, igual le cantamos a ustedes, así que da lo mismo. Sea como sea, le vamos a cantar igual y vamos a vacilar igual. Esta es la fogata del pescado, ¿sí o no? Por supuesto. Vamos a seguir cantando, pero yo los veo medio cansados. ¿Están cansados? ¿Quieren seguir bailando? Ahí sí llegó el monitor espectacular. Muy bien. Vamos a seguir. Ahora sí. ¿Y el bajo? Sí, falta un poco la voz del bajista. ¿Qué le pasó? ¿Cuánto se ha tomado usted? Vamos a entrar en calor. Palmas arriba, palmas arriba, palmas, palmas, palmas arriba, palmas arriba, palmas arriba, palmas, palmas, palmas arriba. Y soy soltero. Y soy soltero. Y soy casado.
Sí. Ah, o sea, soltero, casado, hacen lo que quieren igual. Esa parte yo estaba claro que decía otra cosa. Le cambiaron la letra de la canción. Bueno, vamos a seguir tocando para todos ustedes y todos los bailarines. Dejemos la cagada en el brillo esta tarde. Vamos, ¿no? Vamos. Y ahora sí. Pero ver a todos los brillos. A todos. Son 20, 40. No importa los años que tienes, ¿qué? Son 15, son 20, 80, 40, 50, o muchos más. Un año más de matar tantos amigos. Un año más ustedes. Tantos amigos ya. Toca el timbal, chichi, toca el timbal, chichi, toca el timbal. Manuel Andrés, en los timbales. Toca el timbal, toca el timbal, toca el timbal, toca el timbal. Oye, y es así,
sombrero debajo de una bandera, quiero una guayabera y un son para bailar. Quiero un sombrero debajo de una bandera, quiero una guayabera y un son para bailar. Cuando empieza el carnaval, se giran todas las penas y yo me voy a bailar contigo. Y conmigo quiero un sombrero debajo de una bandera, quiero una guayabera y un son para bailar. Quiero un sombrero debajo de una bandera, quiero una guayabera y un son para bailar. ¡Arriba, arriba! ¡Sí, sí, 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 sí! Oye, y esta canción es un poquito más lento. ¿Hay mujeres locas esta tarde? ¡El grito de las locas! Están con las locas en Valparaíso, en el Membrillo. ¡Epa! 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 Y la cantamos bien fuerte, dice. Loca, loca, loca. ¿Qué? Que te habías enamorado hace unos años sin decir. Entonces la emoción confirma el sentimiento. ¡Mujeres! Loca, loca, loca. ¿Qué? Que te habías enamorado hace unos años sin decir. Entonces la emoción confirma el sentimiento. Y mala suerte en el amor, y buena suerte en el amor. Y sin olvidar lo que hay que vivir, lo que hay que cuidar, hay que vivirlo. Devuélvanos las gracias, devuélvanos las gracias. Y una vueltecita, y una vueltecita, y una vueltecita. Ay, mi vida rica. Ahora sí, en esta parte vamos a hacer un cambio de ritmo y los quiero ver a todos prendidos. ¡Vámonos! ¡Soltando! ¡Hey, hey, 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 hey! Y la mano. Son las 6 de la mañana, ya no me consigo hablar. Se acabó esta retina y el pueblo te extrañar. Y esa mujer engañosa, como me hizo soñar, me llevó hasta el cielo y ahora me hace despertar. Seguida, y esto acaba. Yo no bailo contigo, solo daré tu cama. El color de tus espaldas es el grito de mujer. Hazme lo que quieras, déjame sentir tu piel. Nada que hace frío, no te hace consolar. Dime que en un rato tenemos que termina la noche. Busca tus entrañas, lo que puedas encontrar. Y esa mujer engañosa, como me hizo soñar, me llevó hasta el cielo, pero más
Busca en tus entrañas lo que puedas encontrar. Tal vez tiene algo que me pueda rescatar. Y esa mujer engañosa que te gusta el cielo. Se termina la noche. Por favor, la dejo con ganas. Yo trabajaré contigo. Yo no haré tu cama. Oye, el aplauso para todos ustedes, muchísimas gracias. Realmente estoy con el corazón lleno esta noche. Sí, de verdad. Me dijeron que el membrillo, que la fogata era prendida, pero realmente se pasaron. Sí, espectacular, muy bien. ¿Qué le pasó? El caballero que prende la fogata tiene frío, parece ahí el hombre. Que se toma un terremoto al seco, ¿no? Se recupera el tiro, no tiene más frío. Sí, un terremoto al seco. Oye, también a la galería que está acá arriba. El aplauso para la galería también. Sí. Un aplauso también, aunque no siempre se llevan los créditos, porque están tras bambalinas. El aplauso para los chicos del sonido también. Muchísimas gracias por sacar esto adelante y por hacer que la Chichibana suene de esta manera. Bueno, ¿qué le pasó? Y por supuesto, y este aplauso y con gritos, silbidos y escándalos para los pescadores que hacen posible este evento maravilloso. ¿Sí o no? Bueno, ahora sí les vamos a contar que nos tenemos que despedir. Muchísimas gracias. ¿Quieren seguir bailando? Seguimos bailando entonces. ¿Hay alguna María esta tarde? Siempre está lleno de María en todos lados. Usted se llama María. El caballero levanta la mano y se llama María. ¿Dónde hay más Marías? Ahí está la María. Allá también está la María. ¿Dónde está la María? Ahí está la María. Y allá atrás también. También hay Marías por todas lados. Y acá arriba, allá está la María también. Y por allá también levanta la mano lejos donde están los globos, la María. Oye. Entonces esta canción, ahí está la... ¿Usted también se llama? ¿Usted también es María? Ay, y vino hasta acá a decir, yo soy la María. Yo soy la María. ¿Qué me llamó? La María. Un fuerte besito para la María que vino hasta acá para que le dijera. Este aplauso va para todas las Marías y se lo cantamos bien fuerte y dice así. Vamos. Y con las manos arriba. Yo tuve un amor que se llama María. Yo tuve un amor que se llama María. Sé que soy tu amor porque la abandoné. Yo prometí no casarme con él. Yo prometí no casarme con ella. Pero fue que tal a mí me confundió. Cantamos. María, María. María, María. Ay, María. Porque tú me culpas y no eres feliz. Porque tú eres mía y no te abandoné. María, María. María, María. Ay, María. María, María. Y lo bailamos bien suavecito. Y ahí está la María, ¿verdad? Y el pasito de la María. Y lo bailamos, mira. ¿Le gustó ese pasito? Más o menos. ¡Cantamos! Yo tuve un amor que se llama María. Yo tuve un amor. Sé que su conoce porque la abandoné. Yo he prometido casarme contigo. Yo he prometido casarme con ella. Pero fue que el trago a mí me confundió. Cantamos. María, María. Ay, María. Yo tengo la culpa si no eres feliz. Porque tú eres mía y yo te abandoné. María, María. María, María. Ay, María. María, María.
perdió el cariño cuando más amaba. Poco a poco, cosa cantamos. ¿A dónde irás? ¿A dónde irás? Ahora. Olvidar lo que perdió. Ahora tienes que empezar de nuevo. A descubrir la piel, el cielo. ¿A dónde irás? ¿A dónde irás? Ahora. Lo que perdió. Ahora tienes que empezar de nuevo. A descubrir la piel, el cielo. Y lo bailamos en el medio, con las manitos. Oye, en esta partecita nosotros hacemos una presentación. Vamos a presentar un mix que hicimos hace un tiempo atrás. Este mix sonó en las radios de Chile con mucho cariño para todo el membrillo, para todos ustedes. Eso es Mix Caleñas. Y le metemos el pasito del baile. Dale, dale, dale. Epa, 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 epa.
Los quiero ver a todos. Sentando. Esta sí, la cantamos fuerte. Eres una patrona, tan bella como ninguna. Mi vida te pertenece, yo soy tu humilde juego. Una voz en la montaña, es la voz que yo escucho. La lejana y triste, es la voz de mamá. ¿Cantamos? Agua que no te ven, agua que no te ven, déjala correr. Y ahora sí, los quiero ver a todos. Vacilar. El que nos salta explota, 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 el que nos salta explota. Y las manitos arriba, mira. Ole, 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 ole. Oye, y esta partecita es profundidad. Un campesino salió de la cárcel después de una larga condena, con la esperanza de que haya su pueblo algún amigo lo recibiera. Ay, qué tristeza, mi amargura solo encontró la indiferencia. Ay, qué tristeza, mi amargura solo encontró la indiferencia. Todo ha cambiado, todo es distinto, ya de escuchar ya no queda nada. Todo ha cambiado, todo es distinto, ya de escuchar ya no queda nada. Ay, qué pena, el campesino se lamentaba. Ay, qué pena, el campesino se lloraba. Y la mano. Ole, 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 ole. El chico, vale. Dale, dale. Ay, Jalisco, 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 tú tienes un novio que está en la cara. Muchacha bonita, la pena más rara de todo Jalisco es mi Guadalajara. Vamos a escuchar los mariachis cantar con alma sus lindas canciones. No ven como fuera esos guitarrones, echarse tequila con los malentones. Jalisco, no te marches, me sale el alma gritar con valor. Abrir tu pecho, cachar ese grito, que lindo es Jalisco, mejor. Abrir tu pecho, cachar ese grito, que lindo es Jalisco, mejor. El que nos salta explota, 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 el que nos salta explota. Ole, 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 ole.
Izapa ikuria Maiteo epa opare Kaba emaro Pa fueto bebé Hawaii pauta ua Y la mano arriba. Oye, y esta parte es súper fácil. El la con la mano arriba, mira. ¿Sabes? Y lo hacemos todo en el brillo, que se escuche bien fuerte, hasta el barrio. Vamos. Hoy sí. La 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 Ya solamente ustedes, con la mano arriba, dice. la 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 Muchísimas gracias. Lo escucho en el vivo. Espero que la hayan pasado muy bien. Muchísimas gracias. Que lo estén pasando muy bien. Gracias. Chao. Genial, compadre. Fuerte, fuerte ese aplauso. Que se escuche la ovación para la Chichi Band. Más fuerte que se escuche. Demuestren todo el cariño de Valparaíso para esta gran banda que nos ha estado acompañando en esta jornada. Atención, todo el mundo comience a girarse. Comience a darse vuelta, porque se viene la parte más importante de esta jornada. Ya está todo preparado, está todo listo. Como cada año, como cada jornada de Fogata del Pescador, este es el minuto más importante del evento. A ver, si es que ustedes pueden ayudarme a contar en cuenta regresiva desde 10. 10, 8, 6, 4, un aplauso grande para todos los pescadores del Membrillo. Gracias, Lucía. Ahí atrás mío. Ahí, mira, allá. Ahí. Atención los porteños de corazón. SN. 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 Fuerte el aplauso, muchachos. Vamos de nuevo con esa cuenta regresiva porque parece que no se escuchó. Vamos, desde 10. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Que se encienda esa fogata de los pescadores de la Caleta del Membrillo 2022. ¡Arriba, muchachos! ¡Oso! ¡Ahí vamos! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. ¡Oso! ¿Qué pasó? Que apaguen las luces, piden. Ahí sí. Ahí sí. Ahora sí llegó, ¿no? Ahí va. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ahí está, se enciende la fogata del pescador 2022 en Caleta del Membrillo. Más fuerte ese aplauso para todos los pescadores de Valparaíso, la quinta región.